Yang viral kemarin nih. Viral kemarin. Lawannya Mak Malata. Hari ini main palang pintu nih di bareng Bos Eri punya Bang. Ngapain, Bang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat Bang Martin udah ngasih job buat saya. Alhamdulillah berkah, insya Allah, amin ya. Amin, amin, amin. Ini manajernya anak-anak nih. Tuh, manajer anak-anak. Nih, Manajer itu yang megang, yang nge-shoot. Ini manajernya yang nge-shoot. Manajer. Lu jelasin dong. Udah, Mas? Oh, udah dapat berapa aja? Nah, yuk belakang. Bang, kita mic-nya, Bang. Mic, udah. Cek cek, tes tes cek. Min saniyatil wada wajib syukru alaina bada ali. Apa rombongan siang-siang begini bikin berisik, bikin ribut di kampung Meruya sini? Emang abang nggak tahu di dalam punya juragan lagi ada acara? Waduh, jadi siang hari ini di dalam abang punya juragan lagi ada acara, Bang? Juragan gua lagi ada acara yang namanya Bang Alek yang orangnya gantengnya selebar awal. Yang mana juragan abang? Ayo pengen lihat. Bang, majuan dikit kan? Lah juragan gua kumisnya kayak pagar kabupaten. Buset, mat banget. Munduran biar tenang aja. Tadi suruh majuan. Mundur. Bang, kalau orang sini bilang rumah gedongan rumah cendane pagernya kawat dikira besi. Maksudnya Ayo apa? nggak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Kalau masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi kalau masuk kampungan abang kudu permisi. Kudu permisi. Bang, sebelumnya maafin ayo bang. Kalau kedatangan Bang Dedi, ame kedua orang tuanya beserta rombongannya kurang berkenan maupun kagak ngenakin di hati abang dan saudara-saudara semua. Bang. Sebagai orang muslim, ayah awali kata baik, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang umpame rumah gedongan pagernya kawat udah bareng tentu pintunya berkayu jati. Maksud Ini Tuan Raja ayah Bang Dedi datang ame kedua orang tua beserta rombongannya. Bang Dedi. Bener. Bang Dedi. Jangan cengar-cengar aja. Cengar cengir. Yang mana sih Bang Dedi? Ini bukan orangnya. Ini mah cetak aja bang. Bang Dedi kalau makan buah kenari abang jangan telan ame biji-bijinya. Selak dong. Gua bilang jangan ditelan. Maksudnya? Kalau emang Bang Dedi udah niat datang kemari, gua jadi pengen tahu apa hajat. Waduh, pantes abang mareh-mareh brek-brekan lantaran belum tahu apa maksud dan tujuan Raja Muda Air datang kemari. Gimana gua mau tahu? Gua juga baru datang. Lah, pantes. Bang Dedi sebelumnya udah dikasih tahu. Lu belum dikasih tahu lu kemari. Ya. Grogi bang. Gua mau nyari kontrakan. Ini grogi. Bang, bagaimana bang? Bang kalau emang Bang Dedi dia udah telan itu gue nih, bagaimana Bang Dedi mau telan itu gue kenari? Ya. Kalau bukan lantaran Mpok Ani yang ada di dalam KGM nantinya, Bang Dedi ayo anterin datang kemari. Wah, lantaran siapa? Mpok Ani, Lantaran Po Ani. bener? Lu bilangin sama Bang Dedi. Kenapa bang? Yang namanya Ani banyak. Nyak, gua lagi berenang namanya Ani. Buset, nyalu di mana-mana aja. Ani yang mana bilangin? Dani Oktaviani. Binti. Korani, Bener, anak juragan gua. bener. Yang orangnya cakep, demplon pulang pinter ngaji. Itu dia kali ketuker deh. Ntar gua tanya juragan gua. Lu boleh tanya. Juragan, bukannya Porani udah saya panjerin. Buset. Juragan gua girang banget. Kayak girang dia sewot. Panjerin model begini kembung. Bang, ayah cuma mau bilang tukang sekuteng main layang-layang putus benang lewat Cikini. Maksudnya? Daripada Bang Dedi datang niatnya nggak kesampean, mendingan lu angkat kaki dari sini. Oh jadi Bang Dedi syaratnya kudu angkat kaki dari Lu sini. angkat kaki. Oh, maaf, juragan, katanya syaratnya angkat kaki. Balik. Kayak murid SD di setrap mau aja. Kate lu angkat kaki. Pulang. Meskipun satu kampung sampai-sampai di Meruye, lu kata Bang Dedi kemarin bawa-bawa roti buaya kembang kelapa besan kagak pakai ongkos. Gua ongkosin 2000 naik odong-odong. Buset. Emang lu punya duit? Agak. Gua panjer aja belum. Bang, kalau emang tuh beli lemari rusak daun pintunya, ambil kuncinya Bang Dedi buru-buru yang benerin. Ya. Biar kata di kampung sini Mpok Rani udah abang yang punya. Kalau Bang Dedi demen tetap berkeras, dia bakal mau ngejadiin. Oh, jadi Bang Dedi mau keras. Bang, kalau urusan anak perawan, anak perempuan, Bang Dedi dari Muria belablekan pantangan buat dia mundur. Urusan perawan pantang mundur. Paling pantang. Bakal urusan nenek-nenek. Jangan pakai tutup, dia masih muda itu. Buset dah. Muda umurnya, kulit udah kendor. Ya. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya? Ini hari gua punya palang pintu kagak ngizinin abang masuk kecuali penuhi dulu syaratnya. Oh jadi kalau dapat perempuan kampung Muria sini kudu pakai syarat Bang? Jangan kata dapat perawan, tukang cuci masaknya pakai syarat. Juragan, emang kamu cuci masak pakai syarat? Nggak pakai. Pakai. Nggak kagak bisa nyuci gua nggak pakai. Iya bener ya. Bang, kalau emang ikan betutu matinya ditusuk udah bareng tentu harum baunya. Ya. Kalau emang di kampung sini palang pintu yang diminta syarat ini Bang Dedi semua kepengen tahu apa maunya. Jadi lu mau tahu? Pengen tahu. Bang, lain dulu lain sekarang orang tua cari menantu. Maksudnya? Lu pasang kuping biar terang nih lu hadepin gua punya jawara satu persatu. Buktiin. Pegang biar gua yang maju. Nah, Jangan gua demen yang lama-lama gua jadi erosi. Emosi. Udah ganti. Dari dulu emosi. Bibir gua bisa gua emosi. Itu. Jangan nunjuk tercantengan. Kayak kuburan keramat. Tadi jawara apa Doraemon ini mana perut mana bibir. Botak ama kali dia. Bukan perut, Kenapa emang ya? helm. Hei! Bang Dedi. Kata gua banyak jamaah. Lu bilangin sama Bang Dedi biar tegas. Kenapa lagi? Kagak gampang kalau mau dapetin mantan gua. Waduh, mantan pacar pastinya. Mantan majikan. Cocok. Kang kebun rumahnya. Emang di sini banyak rumput. Bang kalau mau tahu dalamnya rawe abang kudu lihat kali Semanan. Maksudnya? Kalau abang mau tahu yang nama Jaware sedikit gua buka permainan. Putih. Kata gua topeng monyet ya. Mana bunyi begini-begini dong, tengah-tengah. Emang lu maunya lagu apaan? Ganti lagunya. Apaan? Ada dia, Asik. Ya, dangdut. Jurusnya gimana jurusnya? ada dia. Berhubung gua belum ditukupin, biar temen gue yang maju. Mana temen lu? Maju! Yang maju kan gua bayar. Lu kenalin Jawara yang beriman. Kenapa bang? Di mana musola, kotak amal aja pindahin. Kali dong. Jadi kalau dapetin perempuan sini, Mpok Rani kudu bisa tarian mak balet udah kudu kayak gitu. Silat, kaki orang sampai kapalan mah kita nari. Lah silat yang goyang pantatnya, bukan tangannya. Dia mau ngomong badannya pantat semua. Bang kalau begitu ikan bawal bisa dikali abang jual terpaksa Bang Dedi. Kagak bakal lari. Bintang seawan-awan ayah hitungin 1001. Ya. Berapa banyak di sini abang punya jagoan jawar cilik ayah yang bakal hadapin satu persatu. Lu ngeliat? Om. Ya, Thailand. Gayung mayat, dia pulang. Gayung mayat, batok dong. Lawan, lawan, lawan. Ah, Doraemon. Mun itu aja lawi pas kan. Ayo masuk manggil anunya Bang Pito anu kami nu saling. Gua mau lihat. Ya tuh. Kenapa emangnya? Anak pitik. Kalau tendang nyangkut. Gampang, es. Bodoh amat. Dari rumah lu tadi kuncingan sama gua di main di sini bohongan aja. Nah, terus, aduh. Gua CPA. Ini gua buset, gua digamparin kagak seberapa, bayarin kagak berapa, digampar beneran nih gua. Lah kan yang penting dibayar pakai duit beneran. Gua juga tahu, Ji. Pakai duit beneran. Lantas Kalau nabok pelan-pelan dong. maksudnya kayak Nih, begini. kalau nabok, buat nabok. Iya, enak. Iya, gua tahu. Iya. Ini mah sampai begini. Bayar utang, bayar utang. Sekarang kan lu cincin lu gede-gede no. Lah, bukan begitu. Sariawan lagi. Sariawan. Maju. Maju nih. Abang mana orang gua? Anu. Abang aja orang pegangan kunci kecengan. Aku bukan gantungan kunci. Capek. Balik kubi. Kancil bukan gantungan kancil anak pitik sama gantungan. Kadang-kadang ada gua kecil mah rumah cebol tempat. Wes, mantap. Kalau pacaran udah, nang udah sunat belum. Emang Ridho tulan dari cincin kalau pakai baju kena dikancing. Maksudnya, emang nih hari Ridho lagi pusing lantaran mikirin dong aku bisa bunting. Emangnya udah bunting? Orang kalau lawannya, ini mah gua. Macan ternak, Apaan tuh? mama cantik antara. Tapi macan kumis, apa itu macan kumis? Mama cantik gua bilang amis. Cok. Ini ngapa jadi begini bocah? Emang belarut tidak sih, belarut ini dihapus. Lu berlaku, buat bisa mati tak berlaku, bisa mampus. Pegangan. Pegangin, pegang. Habisin, kacau. Cacat, jadinya. Mana? Ini anak. Ulang tahun lu bawa kemari. Gimana, Ji? Bagaimana apanya orang yang hijau aja jatuh? Lagi gojek lu bawa kemari. Gojek. Bawa lebaran haji. Ya apaan? Badak. Ya ada abang gua rasain nih. Jawarnya subur-subur banget. Sesuai pengantennya lihat tuh. Ini kebo lebaran haji, gua juga punya jawara yang paling unik. Mana? Ini lu patok kubur. Belum diamplas jadi begini. Buset. Mana lawan gua? Nih lawannya. Buset jawaranya badan tinggal tulang ngomong kentut, gua tiup gua melayang. Ini kalau mundur dah. Bang, gimana kita mundur nih? Jangan terusin. Bang, mundur-mundur jalannya mundur masak nasi uduk di tengah sawah. Ya. Pantang Bang bakal mundur kalau lu belum tunduk sama gua. Buset. Jadi gua suruh menunduk nih. Betul. Bang, bang masak nasi uduk. Berasnya kena hitam. Daripada gua nunduk nih mendingan kita berantem. What? Set. Jangan Bang, dia anak yatim. Cepetan. Tangan sama kaki sama sih. Kita kasih dia belum. Yang kedua udah kalah, yang kedua juga udah jatuh. Hei, Apa yang jatuh juga udah boleh masuk. taruh Bang. Apa lagi gua tanya? Masih ada aku di sini. Bang, setahu gue yang dibilang orang Betawi dari zaman jebot sampai zaman sekarang ngomongnya gue lu aja apa jadi aku. Kan gua bintang sinetron. Sinetron. Balik. Balik. Iya. Lu nyuruh gue balik. Pulang. Emang kagak tahu gua. Belum. Bang, gua kalau udah keluar rumah, pantangan kalau gua belum berantem di sini. Oh, lantaran lu sakti. Belum dibayar. Ya, lu ngomong, apalagi gua. Bang, andai kata hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Maksudnya? Gua lihat perempuan pada nangis aja lantaran gua kayak bintang film. Coba itu. Bintang film apaan gua mau tanya? Bintang film Sopo Jarwo. Gimana? Oh, iya, Iya. Bang Celpuk keluarnya malam kalau siang dia gelantungan. Maksudnya? Ngaku-ngaku di kampung sini lu bintang film, kaget taunya di rumah tukang bangunan. Lu menghina gua tukang bangunan. Lu lagi ngecor, gua bawa kemari. Apa gua ngecor kagak dibayar? Ya. Bang, emang tuh celepuk kalau siang dia gelantungan, tapi gelantungan di pohon jati. Maksudnya? Lu menghina gua tukang bangunan, tapi mak gua mirip Krisdayanti. Wah, Krisdayanti yang artis. Tukang sayur. Nanya lagi lu, godin lu. Bang manis-manis si biji ketapang, anak kecil makan kue pancong. Maksudnya? Emang sadis ini dulu punya tampang, tapi sayang uke lu kayak kutil bencong. Wah, ini penghinaan kan? Ini urusan mau diterusin jangan, Bang. Ini urusan lu jatuh. Lanjut. Jangan mau lanjutin, amplopnya tambahin. Banyak amplop. Ya iyalah. Lagian lu kemarin mau ngapain? Gua kemarin mau ngapain? Iya. Gua mau kemarin nih, mau ngaku Bang Deddy. Tuan Raja gua duduk di persalinan. Pelaminan, persalinan lu udah ngelahirin. Maksudnya pelaminan bener. Pelaminan. Iya. Andai kata Bang Deddy duduk di pelaminan, bangkunya gua terbalikin. Buset, lu galak banget. Gua galak wajar. Kenapa emangnya? Gua belum dibayar. Tapi main dibayar tenang. Bodoh amat. Bangkunya lu tebang. Ya. Ada hambal. Hambalnya gua betot 8 meter. Iyalah. Ada ubin. Ubinnya gua gali. Aduh. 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 Gampar ini. Ya panas digamparin. Gua tahu. Gratis terus ini hari. Terusin. Bang Diki kau pasang dadu pukul tong tong tai cerme. Ya. Ini hari dua jago mau diadu yo tepuk tangan biar rame. Cari kan nggak kena, nggak kena. Taruh, taruh. Lu kalau nendang gua SMS dong. Kakinya keras banget. Gua kan lawan gua kayak gala jemuran sih. Bang Pelita sumbunya hitam ambil sumbunya dua sumpalan. Maksudnya? Ini hari dua jago mau berantem kita lihat siapa yang bakal jatuh dulu. Jangan. Aku aja. Terus ini hari. Alkohol, alkohol. Mau kemana lu? Hah? Parah banget. Kenapa ini Saiful Jamil? Asin. Ada mau kayak keringet mulu. Lu kalau nyipok nih dia nih tuh. Iya, dia lagi aja. Ande enak. Gua kalau nyipuk dia, Kenapa emang ya? pengen banget. Siapa yang ogah? Nyari kesempatan aja, Ja. Kalau berantem sama gua, tangan gua lu pegang. Kenapa lagi? Gua berkelahi, orang kurus tinggi, gua tengok Nikita Willy. Iya. Kang Jamu. Menang banyak dong nih hari lu. Gua udah 2000. Rambutnya hilang. Siram dia, siram. Rambutnya hilang. Siram, siram. Siram dia, siram. Oh, lu. Oh, lu. Ada banget, Bang. Rambutnya aja Awas ya, bohong aja. golok, jangan, Dek, golok. bohong aja, jangan. Pas golok. Gua tahu aja gua mau ini. Awas, Bang, Bang. Golok berputar. Asik. Oke, oke. Kayak Tinky Winky ya. Aduh, apa? Ketawa dia. Lu ngapa cengar-cengar gua ajak berkelahi. Udah capek. Udah 50 sampai setan lu. Mukanya. Tenang aja. Ini hari terusin jangan. Terusin. Oh, lawan dah sekarang. Gua jarang-jarang berantem pengantin. Lumayan dapat saweran. Tadi siapa yang nyawer? Kita doain biar umurnya panjang. Amin. Kita doain supaya urusannya dilancarkan. Amin. Mudah-mudahan kita doain yang lain yang ikut nyawer juga. Amin. Kurang nih, baru kocak. Banyak. Tiga kali. Aduh, aduh, tolongin, tolongin. Hei, gua kata tiang jemuran. Tenang banyak lu. Due aja, due. Udah masuk dah katanya. Ntar dulu, main masuk. Bodoh amat panas. Urusan bekal gua ngaku kalah nih hari kita adu ilmu nih hari. Eh, bagaimana lu maunya? Ini hari leher gua, tangan gua gorok pakai golok ini. Buktiin. Kalau gua digorok pakai golok ini mempan, juragan lu boleh masuk. Maksudnya? Kalau kagak mempan, no dia gua gorok. Gua aja. Buktiin. Hari gua gorok leher gua pakai golok ini. Buktiin. Jangan ada yang kedip. Gua udah cepet. Jangan ada yang kedip. Kenapa? Ntar dompetnya hilang. Lihat. Eh. Iya. Enggak mempan. Enggak mempan. Terbalik, konyol. Ngapa? Terbalik. Lah kan gua mau nunjuknya kalau pakai ini lu masuk. Iya. Kalau pakai ini kelenger gua. Jadi gimana ini bang? Bambu hijau dibikin galak, anak sawangan mati ditusuk. Jago-jago abang udah pada kalah. Nggak, nggak. Apa bang Deden rombongan itu dibolehin masuk? Bedak udah pada luntur. Ya, makanya pakai bedak yang rada ini dikit. Cukup dah bang, cukup. Sekiranya ya enggak sia sebubesan bang Dedi beserta keluarga. Soal berkelaya bang emang jagonya ayah cuman mau bilang. Maksudnya? Bang dia tuh enak banget, alhamdulillah ya Allah. Kalau lagi takut, jadi bentar. Ya, ya. Kita tungguin aja, tungguin. Bang, mangge bukan sembarang mangge buah kue nih di alap-alap. Maksudnya? Mangge bukan sembarang mangge, menantu yang kayak Bang Dedi yang harap-harapin ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.